Aprende los colores en búlgaro en un minuto. ¿De qué color es? Какъв цвят е? Rojo, Червен. Червена. Червено. Червени. verde, Зелен. Зелена. Зелено. Зелени. gris, Сив. Сива. Сиво. Сиви. rosa, Розов. Розова. Розово. Розови. morado, Лилав. Лилава. Лилаво. Лилави. amarillo, Жълт. Жълта. Жълто. Жълти. naranja, Оранжев. Оранжева. Оранжево. Оранжев.